Nyob zoo nawb kuv ib tsoom phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv na, tus hlob tus yau na. Zoo siab kawg nkaus li hnub no tau los sib ntsib rau saum huab saum cua no thiab. Ua ntej peb los sib ntsib, hnub no kuv yuav los qhia txog peb txoj kev kawm khawv koob na. Hnub no kuv yuav los qhia kawm khawv koob, kuv cov khawv koob rau nej sawv daws kawm, yog li ntawd kuv yuav thov saib siab tag nrho cov niam cov txiv uas nej cov twb yeej paub cov khawv koob no los lawm. Ho kuv tsuas muab tso rau saum huab cua no rau cov tsis tau paub thiab tseem xav kawm xwb na. Ho nej leej twg ho tsis nyiam kawm no los ho txhob thuam thiab. Ho kuv twb muab ib zaj uas khawv koob noj yeeb noj tshuaj tso los ua ntej lawm, zaj ntawd kuj yog ib zaj uas tseem ceeb tshaj plaws nyob rau peb Hmoob neej na. Uas cov tub ntxhais hluas nim no nyiam nyiam noj yeeb noj tshuaj ces yuav tau, cov niam cov txiv sawv daws nej tau kawm ib zaj ntawd thiab. Zaj ntawd yog ib zaj zoo thiab pab tau sawv daws kawg nkaus li na. Yog nej yuav kawm tau zaj ntawd los yeej yog 12 nej thiaj kawm tau, nej luag thiaj qhia nej na, nej tseem ua tau los yeej yog 12 mas nej thiaj xav pab luag thiab na. Tiam sis kuv tsuas muab tso rau ua khawv koob siab dawb rau nej sawv daws kawm xwb vim rau qhov tias kuv kuj nyiam kawg thiab sis mas vim rau qhov tias kuv yog ib tug neeg txim xeeb tsis tshua zoo thiab ces kuv kawm tau los zoo nkaus nws pheej tsis tshua nyiam nrog kuv nyob ntev ntev ces zoo nkaus nws muaj ntsis yuav ploj mus ces yog li ntawd kuv thiaj muab sau cia na, muab sau cia ces kuv thiaj muab tso rau saum huab saum cua no thiab. Nej leej twg ho nyiam kawm no los ho coj mus kawm mus siv thiab. Ces zaj kuv tso ntawm no tsis hais zaj twg na, kuv tseem qhia rau nej los tseem tseem kuv yeej tso sau rau hauv qab na. Kuv yeej sau rau hauv qab ces cov tseem tseem yog cov kab ntawv liab liab ntawd na. Ces kuv yeej qhia tseem tseem nej rau nej siv tib ntxiag na, tsis yog tias kuv lam tso khawv koob xwb kuv tsis qhia tseem tseem nej siv na. Qhov loj tshaj plaws ces yog tsuas yog nej nco ntsoov cov tseem tseem nej siv ntawd xwb. Nej ua, tseem nej ua khawv koob tau los nej tsis nco tseem tseem ces nej yeej siv tsis muaj txiaj ntsig dab tsi thiab tsoom phooj ywg na. Ces yog li ntawd, zaj khawv koob kuv tso ntawm no yog ib zaj khawv koob uas cov poj niam ntawd ces nyuaj nyuaj tas zog na, cov poj niam los so, peb los so tsis txawj tau me nyuam. Ces zaj khawv koob no yog ib zaj khawv koob poj niam ces nyuaj nyuaj, yog txawm pab tau rau cov ib tsoom phooj ywg nej cov nyob toj siab los yog cov nyob deb hoo maus na, uas tau lub sij hawm mob plab tau muaj ob hnub peb hnub lawm ces nej yuav tau muab zaj khawv koob no coj los siv pab rau yus tsev neeg thiab. Nws kuj yog ib zaj zoo thiab txawm txij zoo kawg nkaus li. Tiam sis ua ntej nej yuav kawm cov khawv koob no mas nej, kuv yuav tsis ua ntsia lus rau nej na. Kuv muab sau ntawv rau nej sawv daws xwb los nej sawv daws txhob ntaus nqi li cas thiab, vim rau qhov tias khawv koob no los nej yuav tau muab saib rau lub sab xeeb thiab. Tsis yog tias nej yuav muab hais cuag hais zaj tshoob tej, tsis zoo li na. Khawv koob tsis hais txoj twg los ib yam nkaus li na. Nej tseem kawm los nej yuav tau tawm sawv ciab nej mus kawm thiaj muaj txiaj ntsig rau nej. Yog tias kuv muab ntsia lus rau nej los kuv yuav tau tawm sawv ciab thiab no ces txhawm kom tsis nkim lub sij hawm thiab kuv cia li muab sau ntawv rau nej sawv daws xwb, nej kawm ces nej kawm raws li qhov kuv hais tab sis mas tseem ceeb tshaj plaws nej yuav leej rau nej ces nej yuav tsum caiv muaj ob nqi peb nqi na. Nqi thib ib, nej yuav tsum caiv tsis noj nqaij aub no, tsis noj nqaij nab, hlua zeb khaub ncaws, poj niam cov khaub ncaws los tsis rau ncoo na, thiab no mas nej thiaj li kawm tau leej rau nej sawv daws thiaj siv tau, nws thiaj li muaj txiaj ntsig rau nej thiab zaj khawv koob no thiaj yog leej tau rau nej na. Ho yog nej kawm tau es nej tsis caiv tau muaj peb plaub yam no ces tej zaum nej tseem kawm tau los yog tsis muaj txiaj ntsig rau nej. Yog li ntawd txhua yam txhua tsav uas qhov phem qhov zoo kuv kuj muab tham txhij tham txhua nej sawv daws thiab. Yog nej leej twg ho kawm tau no los ho sau ntawv comment tuaj rau kuv thiab na. Ho leej twg ho tsis nyiam kawm no los Thov sawv daws ho zam lub txim thiab ho tsis txhob thuam thuam thiab na. Kuv tsuas muab tso rau tus nyiam kawm xwb, yog li ntawd peb sawv daws sib ntsib dua.